Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Российскай Федерация физическэй культураҕа үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Василий Петрович Уваров. Василий Петрович, ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ уонна атах тэпсэн олорон кэпсэтиэҕиҥ. Бастаан туран бу эн холобур биһиги саха көҥүл тустуутун аар-саарга аатырдыбыт дьону кытта бииргэ хаҕалаабыт. Итиэннэ биһиги улуу саха дьоно киэн туттар тренербитигэр Коркиҥҥа дьарыктаммыт киһи. Инньэ гынан дьэ кэпсиирин да элбэх буолуо. Аны туохтан дьаһаҕалыыбытый? Интэриэһинэй диэн баар эбит бу эн ахтыыларгын аахтахпына эн үксүн наар ийэҥ туһунан кэпсиир эбиккин. О эн аҕата уһуохулааппытын да оччоҕуна. Аата мин аҥардас ийэҕэ иитиллибит киһибин. Ону оттон кылгастыы эттэххэ мин олоҕум устута барыта дьахталлар иитилэрин ааспыт киһибин. Эдьиийдэрбэр иитиллибитим. Ийэм туох доярка этэ туохха участоктарга барарар этэ онно олорор ону мин наар эдьиийдэрбэр уонна эбэбэр иитиллэн улааппыт киһибин. Вот ол ол иһин буоллаҕына ийэбин наһаа күндүтүк саныыбын. Вот кини төһө даҕаны тэйиччи сырыттар миигинэн эрэ олорор этэ. Мин ыал бастакы оҕото буолабын. Уонна ийэбин этэр буоллахха били кыра сырыттахпына этэн турар суол кытыыр олорбуттара кинилэр. Онно эһэбит дьаам сүүрдэр киһи онно. Биир сайын сыгааннар таабырдара кэлэн аҕыйах хоммут. Уонна онно дьон биир күн саастаах сыгаан дьахтарын ийэбин ыҥыран ылан баран илиин көрдөр диэбит уонна туохтаабыт эппит Хэрибиэйдээбит Хэрибиэйдээбит ааттым ону илиин көрбүт ону дьылҕан онно эппитэн бастакы бастакы оҕон уол буолуо ол ол уол эһиги ааккытын барытын аатырдыаҕа үчүгэй оҕо төрүөҕэ диэн эппит ону ийэм кыра артахпына онно эппитэ мин бу олоҕум тухары ол мотивация миигин өрүү алгыстыы уонна дууһабар сүрэхпэр быар мин ол этиллибит ийэм тылларын туохту Олоххо суолдьут оҥосто сырыттаҕын. Оннук эбитчи. Олоҕун тухары. Олоҕум тухары. Ийэҕин үөрдээри. Ийэбин үөрдээри уоннаттан туох бу мин дьахталларга иитиллибит буоламмын наар бэйэм самостоятельнай кыра ааспытталы миэ ким даҕаны ханна барарбын ханна үөрэниэхтээхпин тугу гыныахтаахпын ким даҕаны ийэм да эдьиийдэрим да эппэттэрэ тону мин бэйэм быһаарыныы ылламмын бу күн бүгүҥҥэ дылы оннук көҥүллүк сылдьабын уонна оннук иитиллибит киһибин диим. Бииргэ төрөөбүт хаһыаты Василий Петрович. Төрдүөбүт. Эн улахаммын диэтин дии. Улахаммын. Тон бэйэҕин кыанар оҕо буолаҥҥын эйигин дьэ бу спорт оскуолатыгар ыыттахтара дии. Оттон биһи көлүөнэ оҕото бары үлэҕэ иитиллибит дьоммут. Мин ийэбэр дояркалыыр этэ, наар онно кинигэ көмөлөһөр этим. Балбаах таһаарсан, ынахтары киллэрэн, уонна уулусса сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтик сылдьан, уонна сайын аайы окко, маска үлэлээммин оттон оннук уһуллубут. Үлэҕэ сыста. Аа, үлэҕэ иитиллибит онно үлэнэн киһи буолбут. Ол гынан биһи көрөөччүбүтү сыһанатыаххайыҥ. Эн дьэ бу оттон мин алҕаһаба булахпына оттон кэрэ айылҕалаах Амма улууһугар эмис эмис эмискэ төрөөтөҕүн дии. Эйигин дьэ бу Дмитрий Петрович Коркин аан бастакы дьэ бу арыйбыт интернат оскуолатыгар дьэ үөрэттэрэ ыыталлар. Ити мин дьаххабар махтаныахпын баҕарым, потому что Алтыс кылааска биһи үөрэнэ сырыттахпытына дэриэбинэбитигэр хапсаҕайынан тустар бөҕөс баар этэ тракторист Николаев Петр Петрович диэн ол киһи республика үһүс миэстэ вот. Ол киһи алтыс кылааска тустууну тэрийбит секциятын ыыппыта. Ону мин өрүү аһаныыбын өскөтүн кини ону тэрийбэтэ буолла мин дьылҕам успуордана хэвээстэниэ уохтаах буолуо этэ. Ол иһин наһаа бу дьылҕабар махтанабын. Онно буоллаҕына мин эрчиллэн бараммын оскуоланы бүтэрэр ахсыс аҕыс кылаастаах оскуола этэ биһиэнэ. Эмис кэнэ онно сылдьаммыт кыһын ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан оройуон күрэхтэһиитигэр киирэн кыттыбытым. Онно саха номоҕор киирбит Николай Захаров Хахаачча хоттороммун иккис буолбут. Онтон буолла ол хайыныгар буоллаҕына от көлөлүү сырыттахпына арай Коркин иин үөрэххэ ыҥырда Чурапчыга барар үһүнньэм был. Онон мин маамаар эттим ону хомуннум да барааллым. Коркиҥҥа үөрэнэ вот Амматтан бэһиэ буоламмыт ол эппитин курдук Николай Захаров Хахаачча буолан Амматтан биэс киһиэр киирэммин вот дьылхан холуур суолу онно тыырыллан кэлбит спорка анал. Аны ити ахтыгар хуруйбуккун э Дмитрий Коркин холобур ол эһи кэлэҕит тыа оҕолоро барахсатта кэлэҕит сахааччыны көрөн баран эппит эһиилэн чемпион буолун диэбиттэ. Биир сыл иһигэр. Аа, не диэбит. Аа, ол ата оҕону маннык өтө тэһи тренердер ото маннык көрөн билэр булакатта бу аҥардас тас көрүҥүттэн даҕаны дуу эбитэр хайдах түннэйэ. Оттон онно маннык буоттав кини оччолорго эдэр буолла ну биһини ыҥыран ылбыта киэһэлик тиийбиппитин кэннэ аммалар онно тахсан барыбытын кытта тутуһан көрбүт. Онно хааччаны кытта туспута киһитэ ыраас өрө көтөөн таарбыт. Онно Дмитрий Петрович хаһыа түһэрбитэ өйдүүбүт. Оттон баа быраам иһэ дии боҕо буолла. Ну бырахпап. Ол кэннэ барыбытын бэрэбиэккэлээн ыраас онно эппитэ бу. Николай Захаров эһиил Союз чемпиона буолан бу ол мин өйбөр олоччу хаалаап. Өссө Союз чемпиона. Союз чемпиона эн буолан вот. Ону точно оннук буолбута. Вот талант тренера диэн иннэ өтө көрөр тутуһан көрдө илиитин атаҕын онно. Оттон кэнники бэйэҥ эмиэ бу тренер идэтин баһылаан бараҥҥын эмиэ ол ньыманы туһанаҕын дуу холобур бу учууталыҥ оннук быһаарарын курдук эмиэ оҕолору сабаҕалыыгын? Да, примерно оннук курдук. Холуор ити Герман Контоев мин үөрэнээччим бар аан чемпион. Ону биһиэхэ үөрэххэ кэллээ дии бу. 38 эрэ киилэлээт. Ону эрчиллэр, ону көрө эрчийэ дьабын оҕолор быстарыы сылдьар. Ону көрдөхпүнэ постоянно дьарык иннинэ ыйааһынын көрөр, Дьарык ортотуоруйааһынын көрөр, бүттэги көрөр. Ону ыҥыра аламма эттэм дии. Герман, инник гыныма эн үүнүөххүн, хайыаххына хардары барыан үчү аһаа диибин. Ону ким туо диэн соһутта Василий Петрович, мин кыра ыйааһыҥҥа тустабын, онно кыра ыйааһыҥҥа результат оҥоробун, ол иһин ыйааһыммын тутабын. Ол онно сразу өйдөөбүтүм. Бу киниттэн кырдьык тустуук тахсар диэн, улахан тустуук тахсар диэн холобур киинник холобурданан эмиэ билиэн сөп эбит. Оннук, уна тэһи бэйэҕит онно уопуккут эмиэ ыттаҕыт. Аа, оннук, онно хас эмис сыллаах как бы мин иһин өтө көрдөм диэбит. Сөбөттөн дьэ төттөрү эйиэхэ бу оҕо хааскар кырдык төннүөххэйиҥ эрэ четтон бу улуу Куоркуҥҥа дьээн дьарыктанныҥ, бүтэрдиҥ. Онтон этэгэл да тустууга да ситиһиилэрдээх киһи буоллаҕын дии. Аха, хөп. Онтон кэнники бу тоҕо холобур салгыы чэ аһара тустан барбакка тренер өттүгэр холобур бардыҥ диэн ыйытыахха. Тоннук ити хаамай үчүгэй вопрос диибин мин онно ини постоянно токкуйдуур буолан. Онно онно үөрэнэ сылдьаммын мин тренер буолуохтаахпын диэн быһаарыммытым. Тоҕо диэтэххэ Дмитрий Петрович Коркин кини уобараһа оччолорго бу атын профессиялары биһэ сөп билбэт этим. Холобур, экономист, финансист иҥин диэн билиҥҥи курдук. Онно бу Хахабыт сирин тренер буоллахпытына аатырдыахпытын сөбүттэн оҕо санаа миэхэ эмиэ баар этэ буолла. Мен холуур оннук бэйэбин мотивируйдаан бараммын туохха Белоруссия физкультурный институкка үөрэнэ барбытым. Тренер буолар. Алгыы. Алгыы. Алтуа этте аллаахха, 1906 аллаахха бу оскуоланы бүтэрбитим. Онтон Василий Петрович бу Белоруссияҕа үөрэнэ бараргар эмиэ ийэҥ барахсан били дьиэ туттаары сылдьар Ааһа, бэрэбинэлэрин, туохтарын, мастарын эйигин үөрэттэрээри атыылаан кэбистэ этэ дии. Аа, вот оннук гыммыт. Онно эттэм дии, миэ эмиэ Коркин телеграмма ыыппыта. Эмиэ иһин биир окко үлэлиир дьару. Син биир үлэҕэ дьабын онно телеграмма кэлбитэ ону Минскэйгэ үөрэнэ бар диэбит. Диэн аттыгытта дии. Ону маамабар эттэм дии, мин үөрэнэ барабын диэт. Ону маамам хаччыта суох буолан сааһы быһа бэлэмнээбит маһын атыылаан, онон проездынан Белоруссия үөрэнэ барбыт. Ити баар ити олоҕун тухары ити олох умнуллубат түгэн буоллаҕа дии. Умнуллубат түгэн оттон оннугу. Арай онно холобур итиччэ айылаах бэлиэттэ сиэртибэ буоллаҕа дии. Эптэ ол оннук тиийэн баран холобур үөрэҕи ылбатаххына аньыыта да бэрт буолуох курдук дии бэйэн санааҕар өссө дьиҥэ туора мэһэйдэр бааллар этилэр батта бааллар онтон тиийдэхпит диэн элбэх баай буолан тиийдибит 11 буола ону тиийэммин оттон общежитие түстүбүт он документ туттардыбыт он эрчиллэ сылдьыбыт онно кафедра заведующая Болеслав Михайлович Рыбалка Ыҥыра ылла биирдэ, сахалар кэлин эрэ дьэ уонна эттэ: «Дьэ миигин бырастыы гыныҥ» диэт. «Наһаа элбэх киһи кэлбиккит. Дмитрий Петрович Коркины кытта биһи бу Союз чемпионнары Прокопий Шестаков уонна Афанасий Матвеевы оскуола үөрэххэ киллэрэбин» диэт. Атыттар хайыгыт төннөҕүт туу туугунаат диэт. Ээ биһи бары мучумаан буолла киһи муһуннубут хайда буолабыт уолаттарым бары барабыт диэттэр. Мин буола олор барбаппын диэтим. Тоҕо диэтэххинэ маамам били эппит тылларын барытын уонна хаччым даҕаны биир биир эрэ конец хаччы этэ. Уонна кырааһыыр хаччы ону барбаппын диэтим. Уонна билбэппин өссө хаалан бараммын ханна Тугу гынарбын? Аа, ту үлэлиибин дуу, үөрэнэбин дуу. Хантан аһыыбын дуу диэм, но ола барбат саналаат. Ол дьарыктан артаппын арай туох Маклаков Виктор Иванович диэн преподаватель тренер бар. Ол киикэлэ миин ыҥыран Вася кэлэрэ эн манна үөрэнэ хаал диир. Бу институт иһинэн школа тренера бар, онно миниин ылабын, стипендия биэрэбин, общежитие киллэрэбин диэт. Ото үөрүүнү сөбүлэстэм дии. Уонна эппитэ эһиил дьэ үрдүк үөрэххэ киирэр буоллаххына онно даҕаны көҥүллүүбүн диэбит. Ол оннук дьылҕам оннук баарыллаат. Ону төннө аалбытым буоллар Оннук ээ. Даже онно мысыл оннук киирбэт даҕаны. Хайдах ийэбин ханыыбын тас тиийэммин туох диибин вот. Белоруссияҕар дьэ үөрэнэн бүтэрдиҥ. Оны се ол устудьуонну сидьэҥин эмиэ күрэхтэһэҕин ээ. Белоруссияҕа оннооҕор чемпионнүүгүн. Дьэрэ. Та Белоруссия улахан дьоҥҥо кете бастаабытым. Бастакы нүөмэр этим спартакиада народов СССР тустубутум оннуттан бары билэрбит курдук олимпийский үс төгүлэ олимпийскай чемпион Александр Медведи кытта биир команда биир залга дьарыктанаммын тан институппун бүтэрдэм. Вот. Уонна дойдубар та хааллара атаабыттара тустуук быһыытынан эмиэ интэриэһиргиллэр буол. 24 эрэтэ. Ону практически тренердии барабын диэн онно быһаарыммытым. Уонна 24 сааспар тустуубун аккаастаннаам не бырахтам. Уоннаттан дойдубар төннөн кэлбитим. Дойдугар сахаҥ сиригэр кэлэн бараҥҥын дьэ маҥнай ханна үлэлээҥҥин киһи хара булдуҥ? Тон бастаан кэлэн баран дойдубар Аммаҕа бар отто үлэлиир баҕалаах тиийдэм тиийэммин руководствоны халалтаны көрүстүм ону тренер үлэтин көрдөөтүм наар тренердиэхпин баҕарабын но эттилэр тренер миэстэтэ суох. Давай биһэ эйигин спорт комитет бэстээтээнныбыт диэт. Сразу до до нас Халайар үлэҕэ. Халайар үлэ. Мин буолланыттан институт эрэ бүтэрбикки буоллам. Ну, төһө билэстэм Оннук биир сыл оннук үлэлээтим. Онтон нөҥүө ыһылар армия бардым. Би оччолорго үрдүк үөрэххиниттэн биир сыл службалыгын. Онно эмиэ анал туох батта эйиэнэ спортивный спортивный школа туохха спорт уруота тиийдим онно Илья Романович Пурунзуев диэн бу саха бастакы тренердэрин наар ити спорт уруота ол иһэр Роман Дмитриев эмиэ дьарыктаабыт опыттаах тренер баар этэ. Ол киһи миин бэйэтигэр көмөлөөччүнү ылан мин онно биир сыл общественно да көмөлөөччү быһыытынан службабын онно ыыппыт. Ол онно дьэ бастакы тренерскэй туохпун оскуолабын онно ааспытым. Кинигэ төлөлөөмүн. Уонна, кстати, туох Забайкальскай военный округ эдэрдэргэ командатын Советский Союз сөбүлүнээх күүстэрин чемпионатыгар иккис миэстэҕэ таһаарбыппыт. Вот үлэбин оннук тренерскэй үлэбин почти оннук хаалаабытым. Биллэн турар, бу Майатааҕы спорт школата эмиэ улахан оттон суолталаах миэстэлэр буоллаҕа ити. Аха, ити иннэ кыраты кэпсээр ити. Майаҕа үлэлии кэлэргэр хаҥа бастакы арыллыбыта буолуу да ити спорт школата? Зымыйа хааласка тахсабын. Онно тиийэммин эмиэ тренер миэстэтэ суох, оскуолалар да суох, спортшкола суох этэ. Оны эттилэр те бу үрдүк үөрэхтээх киһибиккин дьэ биһи школаҕа иин майар оскуолатыгар иин физругуна ылабыт дииллэр. Икки сыл те физругуна үлэлээбитим. Онтон ити уже түөрт сылбын мин уже как бы практика бардым. Түөрт сыл холуур халайар үлэ үөрэнним, финансыны хайдах көмүскүүрү, хайдах туохтуру уонна оройуон салалталары салалтатын кытта хайдах кэпсэтэри, боппуруоста хайдах туруорары. Вот армия дьомо тренерскэй үлэҕэ эмиэ уһуллабын, онтон оскуолаҕа, хаамай головной оскуолаҕа моя орто оскуолатыгар физругуна үлэлээмин, онно Инники спорт школа ананан үлэлиирбэр холобур үлэлиир туохпун коллективпын онно бииргэ оҥороммун ону мин үлэлиирбэр онно хэттон алта аллаха как раз спорт школа аһыллыбыт. Ол онно мин, мин бастакынан онно старший тренерин ол оскуоланы аһыллыы бастакы тренеринэн мин үлэлээбитим. Ото дьэ хайдах куоракка киирдиҥ? 1976 сыллаахха моя спорт школатыгар үлэлээн, 10 сыл үлэлээн бараммын уолаттар мустаан республикаттан оҕо буолан мустум. Уонна оҕолорум уже результат Россия Союзка көрдөрөн барбыттар. Владимир Яковлев үһүс сыл тренердирбе Советский Союз чемпиона буолбут оҕолорго. Онтон мин конечно толкуйдаатам дии бу оҕолорбун тутан киирэммин улахан дьоҥҥо үлэлээммин улахан спорт тренерэ буолуохтаахпын диэн уруккаттан баҕаан алаатым. Онтугабын хайааммын бу 1987 сыллаахха куоракка үрдүкү мастерство оскуола старшай тренеринэн ананан киирбит. Уонна күн бүгүн эр оннук үлэлиэйдиэн. Биһиги бу университеппытыгар эмиэ доценныгын батта. Онтон 1998 сыллаахха хайаатаан ректор ким Алексеев Анатолий Николаевич ректор онно тиийэммин кэпсэтэр буолум. Бу мин университекка кэлэммин урукку биһи бастакы спортсменнары бары Саха государственный университеттан тахсыбыттара билигин ол үтүө үгэс умнулууга барда билигин оҕолорбут спортсменнарбыт даже университекка кыайан киирбэт буоллулар диэт тустуктар ону мин кэлэн манна үлэлээммин оскуола арыйан эһи көмөтүнэн манна тустуу ыантарын тэрийиэхпин баҕарабын диэбит. Ону гына сөбүлэспитэ уонна разы туруорсуу боппуруостарын барытын быһаарбыта. Василий Петрович, оттон бу эһиги хаҕанааҕы тустууктар диэн спортсменнар диэттэн этэгили билигин уостан уоска бэриллэр кэрэ кэпсээн номох буолан сылдьаҕыт сөп да. Көҥүл тустууну бу хахаҕа национальнай көрүҥ курдук оҥордоххут. Хаха дьоно бары хаамай. Оттон сөбүлүүр көрүҥмүт тустуу буоллаҕа дии. Ол тыыннаах номохтор быһылдьаҕыт. Ото дьэ билиҥҥи тустуу туһунан кырдык кэпсэтиэххэ эрэ. Кэнники кэмҥэ уопсайынан тустуу хаха иһигэр сайдыытыгар эн тугу көрөҕүнүй? Тоҕо билигин эһи курдук Павел Пинигин, Роман Дмитриев, бу Александр Иванов курдук диир дьоммут аҕайахтарый холобур? Оттон инни боппуруоһу элбэхтик истэбиппит. Аха, өчө бэлэмҥин. Да, бэлэм. Дьэрэ. Оттон туох буолла? Спорт сайдыыта эмиэ туоҕунан бар. Волна курдук маннык. Онно буоллаҕына биһи бары ити Олимпиада геройдарын ситиһиилэрин наар ону аныыбыт. Ол буоллаҕына оттон эмиэ туһунан история буол. Биһи буола бүгүн эмиэ бу хаҥа история үлэлии сылдьыбыт. Онно холуор ылан көрдөхпүнэ, уопсум сыалым биһиги бу ыраах периферия олоробут эбит. Географическай ыраахпыт биһиги. Уонна буоллаҕына бу кэнники санкция киирдэ эбит. Бу уже хас сылай? Төрдүс сылын быһа санкция сылдьыбыт. Ол иһин буоллаҕына биһи спортсменнарбыт инэн туя этиэххин баран биһи спортсменнарбыт бу урукку курдук международнай күрэхтэһиилэргэ кыттыыбыт олоччу суох буолааллар эбит. Ону билигин көрөбүт ити араас атын урук тустуута суох государстволар билигин үрдээн тустар буоллулар. Уонна буоллаҕына билигин туох Россия спортсменнара омук ириэр тахсаннар эмиэ холуур онно бэйэлэрин миэстэлэрин булан онно постоянно бу Европа аан дойду уонна Олимпиада кыттаннар хайыннылар биһи уолаттарбыт буола инник туохтара возможностара суох буолан хаалла эбит. Ити аамай улахан биһиэхэ бу охсуунан буолла диибин. Биһиэхэ үчүгэй оҕолор бааллар. Бааллар ол гынан баран бу түөрт сыл иһэр биһиэхэ тохтооһун буолла инник биһиттэн тутуллубат. Уонна буоллаҕына маннык человеческай ресурса быһыытынан биһи эмиэ аҕыйах ахсааннаах омуктарбыт буолла эбит. Ону буоллаҕына уонна успуорт көрүҥэ наһаа элбэх баар. Оҕо талааннаах оҕо онно барар. Ну это ол сеп олох хардыыта. Но тем не менее мин толкуйдуун биһэ билин үчүгэй спортсменнар бар. Холобур Лев Павлов баар. Ити сүүрбэ биир саастаах оҕо. Ити уол мин көрөрбөр өссө элбэх улахан ситиһиини аҕалыаҕа эбит. Онон кэтэһиэхпитин наада диибин. Билигин ити Капрунов Константин үчүгэйдик туста сылдьар, оттон кэлэ уонна ити тугунан легионерствонан ким Рассадин ити Тютрин онон тустуу иһин биир бар но билигин ити объективнай мэһэйдэринэн биһи пока кыратык темпобут бытаарда диэн этиэхпин онон санааҕытын түһэрбин диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон билигин араата көрөөччүлэрбит миигин экран нөҥүөттэн араата тааһынан тамнааттылара уулу хепте булда буларта ыйытан көрүү хепте. Холобур туох сен. Биһиги өттө бу хоту дойду дьоно буоллахпыт дьэ. Айылҕабыт тыйыс, хепте. Онуттан хин биир ханаабар баҕар мин алҕаһыырым буолуо хэптэ. Бу физика эт-сиин, эт-хаан өттүнэн, отту уопсайынан хайда эрэ ханаабар Кавказ омуктарга баһыйтарар курдукпут диэн көрөбүн дии. Айылҕабытынан, күүспүтүнэн диэн. Дуу эбэтэр мин алҕаһыыбын дуо? Ох, хаама өккөтөн. Ити кистэлэҥ буотах билэбит. Биһиэнэ буоллаа бу туохха. Аамай бу маннык взрывной күүс диэн бар эбит. Биһиэхэ буоллаҕына туох буолла биһиэнэ выносливость бар эбит. Билиҥҥи бу тустуу буоллаҕына үрдээх тон туох буолла взрывной уонна силовой буолла эбит. Ол иһин буолла иннэ конечно биһиэхэ хаалыы бар. Но ону Көннөрү аты би уолаттарбыт саастарын иһиттэхтэрэ ону иһитэллэр. Но ити темпа бытааннык барар. Эпке тааттыны биһиэннэ хайаабаппыт. Атону Кыыһырбаппыт туохтаабаппыт биллэр итиннэ үлэлиибит, но Инник проблема бар. Биһи талааннаах омуктарбыт эбит. Аҕыйах саннаахпыккына бу аҥардас олимпиада иһитиилэр бу бу кэнники даҕаны холур Герман Контуев чемпиона буолла. Виктор Лебедев икки төгүллээх аан дойду чемпиона буолла. Уонна телегенерствонан хас олимпиада аайы биһи кыттабыт олимпиада. Ону буоллаҕынаттан биир саамай бу биһиэхэ бу көрөөччүлэргэ бу ыалдьар дьоҥҥо куһаан дьаллык баар диибин. Ол буоллаҕына туй бу оҕо эдэр оҕо көстөр дии ырааза ити Лепта Павлов буоллун, Станислав Тысвиноев буоллун, уонна онтон да атын уолаттары сразу бары тустууну наһаа таптыылларыттан дуу, эбэтэр тренердэри итэҕэйбэттэриттэн дуу туох диэн өй санаан. Дьэ бу оҕону түргэннэ атын киһиэхэ биэриэххэ наада диэн. Атын тренергэ диэн. Атын дойдуга диэн. Инньэ гынан бу оҕону буккуйан иһэллэр. Уонна мин ити Лев Павловы көрөбүн, наһаа элбэх советчик баар. Просто олом мөрөйдүү сылдьаллар кинини. Мин лично бэйэм көрөбүн. Түөтүттэн олох Аа, барыттан сүбэ-дөбө дьэ тренергин хааллар, ол киһиэхэ хоҕуруу бар, ол тренергэ бар. Ити, ити буоллаҕына оҕону бу эдэр оҕону буккуйан иһэллэр эбит. Ити барыта кэлэр дьыала. Һин биир сайдыы бэйэтэ барыахтаах. Улахан дьоҥҥо тахсыы эмиэ бэйэтэ уолла туохта бириэмэлээх буолла бу киһи айдарына. 21 саастаах киһи ыраас улахан дьону кыайан барбат. Даже ити дагестаннар, осетиннар дэтэллэр. Биһиги улахан дьоҥҥо 25 саастан дьоммут бэлэм буолан тусталлар. Биһи ола сүүрбэлээх дьоннорбутун сразу дьэ ол тренергэ бар, бу тренерин атаабат, тиэхиниканы билбэт дьэ. Бар инник кэлэ-кэлэ сүбэлээ да сүбэлээ был. Ити тугуй дианы, бу таптал дуу или бу туох дьайыны Аһары кыһамньы. Аһары кыһамньы дуу диэн. Оттон любой ки эдэр ки букулу хэппо. Ол күүсүгө бу ки кэлэ-кэлэ Вот ити билин улахан мэһэй буолла диэн. Ол иһин бу тугу эфиргэ тахсыппынан тустууну таптааччыларга тиэхпин баҕарабын. Ини тохтотун диэн. Туо барыта бэйэтин тугунан барар. Киһи сайдыытынан. Эпти. Холобур ити Герман Кутуев отутуор чемпион мира буолбут. Билигин холуун Арасадиҥҥытын ылын 32-тиэр сылдьар. Ити киһи мин этэбин Быйыл аан дойду чемпиона булан сыппыт. 32-тиэр эбит. Кини эмиэ дэрийэр, кинини эмиэ дьэ ол тренергэ баар дьыбыгыйааһын боо үүрдэ диэн эмиэ үттү буккуйан, үттү сүбэлээн. Онтон билиэт Таджикистаҥҥа барам онно ким да кини мөрөйдөөбөт был. Күрэхтэ улахан күрэхтэһиилэргэ континент күрэхтэһиитэр аан дойду кэннигэр Олимпиада кытта кытынна. Хинник же Лев Павлов ол же Станислав Сивуновев онтон да атын уолаттар бэйэлэрин булан тахсар кыахтаахтар диэн этибин. Дэтиэн биир саамай киэн туттар иитиллээччин атын Герман Контоев. Маны сэргэ өссө Владислав Андреев баар эди. Кини ханна тиийдэй туох баһаасы кыратык этиэххин сөп Аха, эттим. Ота Андреевы мен туохха 2005 сыллаахха тренердэрэ көрдөстөхтөрө дии. Ону мин Белоруссия кэпсэт, ону Александр Медведев уонна оччотооҕу старшай тренер Музыркову кытта кэпсэтэммин гражданствотын оҥотторбутум. Уонна 2005-тэн 2008-ка дылы бэйэм Белоруссия үлэлэспитим. Кини ыларбар 10 аҕыһар этэ. Онно кини первый юношеский разрядтаата. Онтон мин тренеригэр 2008 сыллаахха туттарбар аан дойду иккитэ уонна Европа кыттыбыта улахан дьоҥҥо уонна мастер спорта международного класса буолбут. Билигин буола Белоруссия старшай тренерин үлэлиир. Курда үчүгэй үлэлиир тренергэ уже биир цикл үлэлээтэ уже икки циклыр үлэлиир олимпийский цикл. Оттон Герман Контоев этэр буоллахха тыынча миэхэ 38 киилэлээх сылдьан кэлбитэ. Тохсус кылааска 15 саастааҕар. Мин кэннигэтэ 20 сыл как мать и отец 20 сыл үлэлээтим уонна иккитэ олимпиада кытынна, аан дойду чемпиона буолла. Вот, уонна гражданствотын эмиэ 1994 сыллаахха Медведи кытта кэсэтэн ону оҥоттороммун. Онно ити бэйэтин 30 сааһыр бэйэтин реализациялаабыта. Ону таһынан холуур Казахстанан Артур Федоров уонна Кыргызстанынан Владимир Торговкины эмиэ Олимпиадаҕа кытыннарбыт. Ото ити билин легионердар диэн этин аһардыҥ. Ити ото билиҥҥи олохпут көстүүтэ буоллаҕа да? Инээн туох сыһаныыгыный бэйэҥ холобур бэйэбит биһи спортсменнарбыт атын дойду иһин киирсэллэрэ, кыайыылары аҕалаллара хайдаҕай? Ити хаамай үчүгэй теманы туттун. Вот ити буоллаҕына 91 сыллаахха Хэвиско үс эстибитэ дии. Ол кэнниттэн буоллаҕына ысыҥкылар туһунан государство буолбуттара онно 92 ылтан ыла Дагестаннар Кавказ бөҕөстөрө уже онно ол дойдуларга баран барбыттар. Ону мин онно тренердии сылдьаммын көрдөм дии. Биһи да ону туһаныахпын сөп бу уолаттарбытын ыытан оннук эмиэ ити же омуктар курдук эмиэ мировой форумнарга биһи кыттыахпытын сөп оннук таһымнаах бөҕөстөрү иитиэхпитин сөп диэммин 1994 сыллаахха ити эппитим курдук Герман Контоевы Белоруссияҕа, 95 сыллаахха Артур Федоровы Казахстаҥҥа уонна Кыргызстаҥҥа Владимир Торговкины кэпсэтэн онно гражданство оҥотторон онтон тустан Олимпиада кыттаннартан олохторугар эмиэ бэйэлэригэр ситистэхтэрэ диэх холор. Аны мула легионерство диэн оттон туох буолла этин оччолорго көҥүл этэ. Билин ити бопсоору гыналлар даҕаны эмиэ цивилизация буолуо хайдыы. Бу билин биһи элбэх уолаттарбыт эмиэ ити эппитин курдук Таджикистаҥҥа ити Белелюскай айаал бар, Рассадин баар. Белоруссия түүтүрүн туста сылдьар, Македония Владимир Егоров сылдьаллар. Лазарев. Лазарев оттон тустан бүттэ. Бүттэ. Лазарев эттэххэ миэхэ кыра дьон миэхэ дьарыктаммыта. 9 сыл. Арба Амма буолла. Амма 9 сыл миэхэ дьарыктаммыта. Спорт маастара буолбута уоннаттан атын тренергэ көспүтэ уонна историятын билэбит үстэ олимпиада кытыннан. Отон Ньургун Скрябин? Ньургун Скрябин буоллаҕына Мэҥэ уола. Мэҥэ уола. Биэс колобут кейт ону тренера уонна улуус баһылыга ким Старостина. Старостина Николай Прокопьевич мииттэн көрдөспүттэрэ давай бу Ньургун Скрябини Белоруссия кэсэтэҥҥин гражданствобытын оҥор диэбит. Ону, ону мин кэсэттиэн кэсэтэн ити Жуматай Шубаевка сыһыарбытым. Кини ол иһин Ньургун иннэ Белоруссия гражданствотыттан тустан кэлэн билиини тренер үлэлиир. Тренердии барды диэн тренердии. Онон холуур ысынгыны эти легионерствоны төрүттээбит киһи буолан. Аннык. Онуттан Василий Петрович ити Сүрдээх то эмиэ бэйэтэ туһугар политика буоллаҕа дии. Бу дойдулары кытта уопсай тылы булан, бу спортсменнары кытыннаран диэн. Ити эн киһити эн буолан оттон оччоттон баччаҕа диэри бу этэргэ дылы кэпсэтэҥҥин киллэрэҕин оттон бэйэҕин солбуйар ким эмит оннук ким эмит бэлэмнии сылдьаҕын дуу уох дуу диэн иитиэххэ сөп дуу Уох сөп гынан баран туох диибин мин биһиэхэттэн спорка иһинник наставничество диэн суоҕа сожаление Дьикти эбит учитель наставник диэн бар спорка наставник диэн суох колор бу мин үлэлии сылдьабын эдэр дьону кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлиибин оннуттан ким баарар бэйэтэ көрөн онно үөрэнэр онно оннук особай маннык кинилэри үөрэтэр миэхэ оннук статус суох эптэ оннуттан Уонна билиҥҥиттэн ыччаттар улахан көбүөргэ тустубут спортсменнар хаҥа бүтэннэр кэлэн үлэлии сылдьаллар, билиилээх эдэр дьоннор элбэхтэр диэн этим. Биһи туйахпытын хатарыахтар аны уонна тренер диэн туох дии саныыбын бу киһи ханна эрэ тойон бу анаан биспит киһитинэн тренер буолбаккын анал наада. Айдарыы наада диэн этим. Улахан спортсмен, улахан тренер буолар. Холобур мин туохтаатам дии бу спорка икки высота бар мировой признание. Аан дойду чемпиона уонна олимпийскай чемпион диэн. Ону холобур мин тэрийбит оскуолам холобур Герман Контоевы аан дойду чемпиона оҥордо дии. Уонна олимпийскай. Вот итиккиттэн биирин оҥордоххуна бу бу оскуола холор бу Мэйэ Хаҥалас 76 сыллаахха аһыллыбыт вот меня аһыллыбыт оскуола мировой уровеннаах үлэни оҥордо диэн этиэххэ сөп уоннаттан спортсмен да тренер да мин мировой уровеннаах үлэни оҥордубут диэн этиэхпитин сөп. Икки икки эрэ туох бар призер диэн барбат чемпион мира и Олимпийские игры. Очо дьэ ол Мэҥэ Хаҥаластааҕы кыһаҕыт бэйэтэ то биэһэн сыла эбит. Аа, быйыл биэһэн сыла уонна Үбүлүйдээх ылай. Аа, уонна мин тренер быһыта үлэлээбитим эмиэ биэһэн сыл. Оксе дьэ. Оннук. Аа, хатар уна хөп түбэспит. Оннук курдук. Ыҥырбыппар. Аа, оннук оттон. Бэт баҕайы дии. Эҕэрдэ доҕор. Оттон бэйэн природный чутуйалаах киһин эн передачалга өрүү көрөбүн. Махтал. Наһаа үчүгэй личностары кытта кэпсэтэн өрүү мин эн передачан наһаа өбүлээн көрөм. Эй, ол иһин ыҥырбыппар кэбэҕэстик сөбүлэстилэр. Аа, ол иһин наһаа эйиэхэ маннык кэлиэхпин эн передач кыттыахпын холор баҕарар этим диэн аһаҕаста этиэхпин. Дьэ, махтал, Василий Петрович. Онуттан киһиҥ буоллаҕына ол спортан арыйдыгар аһаҕас, а? Ө, барыта шөйдө баран иһэр. Үчүгэй. Этэргэ дылы тыыннаах номоҕу көрсөн олорон мин ыйытыахпын баҕараммын. Чэ, бу биһиги спорт, улахан спорпутугар саҕахха турбут дьону эн көрбүт кинилэрдиин алтыспыт киһин ди. Иннэ гынан биирдии тылынан, холобур этэн сөп да характеристика курдук. Чэ, Дмитрий Петрович Коркин диэтэхпинэ кини хайдах киһи этэ диэн этиэҥ этэ. Дмитрий Петрович маннык диэн бар нууччалыыга посланный Богом человек диэн. Кини мин бу саха норуотун дьолугар бу таҥара бу орто дойду ыыппыт киһи. Бу тустууну айыннар диэн. Вот этим все сказано. Сөп. Оттон дьэ Роман Дмитриев? Роман Дмитриев эмиэ оннук. Холуур специально киниэхэ ровно тустар кэмигэр төрдүн аҕыс киилэ киирбитэ. Ити всего икки эрэ олимпийскай циклга турбута. Ол кэнниттэн уже төрдүн аҕыс киилэ суох буолбут. Значит, тоже бу кыра норуокка Олимпиада чемпиона наада диэн үөһэ айыылар эмиэ ыыппыт киилэр. Арман Дмитриев. Мен одноклассникым. Ити, өссө одноклассник. Онон наһаа киэн туттабын буолуу киэни кытта алтыһан бииргэ үөрэмминэн. Майгыта хайдах этэй? Бу чугас дьонугар. Олох ынырык идеальник. Просто туох да диэн киһи киниэхэ ханнык да күлүү түһэрбэт. Сөп оттон Сахаачча диэтэхпинэ? Сахаачча буоллаҕына вот исключительный талант. Холуур мин инник киини бу аха ириэр көрөлүк. Даже бу олимпийскай чемпионнары даҕаны пусть меня простят, но кини курдук дэгиттэр талааннаах айылҕаттан бэриллибит күүстээх-уохтаах вот сүдү талаан кэлэн барда. Мин бу тренер быһыытынан биэн сыллаатым. Харахпар ол мечта баар, онно оҕону көрө илик. Ол мин учениктарым эрэ диэн буолбатах, саха эрин барытын көрөбүн. Но такого человека еще нету. Онуттан Коркинга үөрэммит Вячеслав Карпов. Да. Дede. Вячеслав Карповтан мин кэлиэминэ бүтэрбит этим, хороххото этиэхпин сөп. Эмиэ кини оҕолорго Советский чемпиона буолбута. Ну, улахан талан. Уонна улахан өйдөөх киһи. Мин кини кытта алтыһан, тренер да быһыытынан, халааччы да буолбутугар бииргэ алтыһан айдыбыт киһим. Үрдээх үчүгэй, өйдөөх киһи этэ. Улахан талааннаах киһи, но, к сожалению, улахан спорка бэйэтин кыайан көрдөрбөт. Ну, ряда причин. Эн бэйэҥ бу тренер киһи оттон бэйэн эмиэ учууталлардааҕын буолуо холобур кими ааттыаҥ этэй өссө холобур дьэ бу Коркины эһэргэ өссө Волков төһө билсэр этигитий дуу аха Оттон мин бастакы спортсменнары уонна бастакы тренердэргэ талтыһан кинилэри тэтэҥҥэ хаҕаламмыт оттон бүтэн эрдэхтэринэ үлэлэспит киһибин. Волков диэн оттон саха эмиэ биир чулуу тренер был. Мунаха эрийэр тустууну төрүттэспит киһи, Москва үөрэммит киһи, улахан өйдөөх, муударай киһи этэ. Вот уонна ити кини аҥаардас Николай Нестроев ытыылыыр талааны булан Хахайриттан Советский чемпиона оҥорон уонна бастакы. спортсменнарбытын мартын эрчиллиспит, Коркины кытта алтыһан үлэлээбит улахан биир саамай улахан киһибит. Уонна буолла мин землякпын Николай Михайлович Давыдовы эмиэ саныыбын. Ол искусственно талааннаах киһи кэлэн барда. Кини бу Николай Захарова аан дьарыктаабыт киһи кини. Уонна ити бырааттыы Ноговицыннары, Рукавишниковтары, ну элбэх плеяда людей ииппит, чочуйбут эмиэ эмиэ талааннаах кэлэн барда. Уонна биир мин хаамай убаастыыр киһим бу Константин Сергеевич Постиков буолар. Бу кини олох улахан талааннаах педагог этэ. Биһиэхэ кини кырдьык бу ийэ-аҕа быһыытынан курдук көрөр этибит. Күрэхтэһиэргэ ыһырыттахпытына, эрчиллиигэ ыһырыттахпытына барытыгар кини биһини кытта сылдьар этэ. Үөрэ-көтө, тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн-ипсэтэн, сүбэлээн-амалаан. Мин манна куоракка ол үрдүкү мастер оскуолатыгар старшай тренер киирбиппэр киирэн сүбэлиир этэ. Хайда үлэлиэхпин сөбүн, сүбэ биэрбэн үрдэ улаханнык көмөлөспүтэ диэн. Наһаа убаастаан сүгүрүйэн тураммын кини аатын ааттыыбын. Константин Сергеев Постников. Дьэ бу билиҥҥи эдэр тренердэргэ кими бэлиэтии көрөҕүнүй дуу кими эмит этиэххин сөп дуу? Аа, этим ол. Биһи бары алтыһа дьабыт онно мин бары коллегаларбар мин үчүгэй сыһыаннаахпын, барыларын убаастыыбын. Бу хаамай талааннаах эдэр тренер вот Иван Иванович Дмитриев диэн бар. Бу кини Лебедев тренера. Уонна это Рассадин тренера, Тютрин тренера, олох үрдээх үлэһит. Уонна таамай тугар сылдьар. Билигин хаамай Биэн сааһын боотурута тутулла. Эй, олох. Хаамай үгэнигэр, хаамай үгэнигэр сылдьар. Уонна мин билиим бу Егор Пономаревы көрөбүн. Капрунов тренер, бу эдэр тренер биһини кытта тэҥҥэ үлэлиибит ити инники өттүгэр улахан тренер тахсар тахсар көрүҥнээх. Ото соторутааҕыта да бэйэтэ тустаах диибит. Аа, бэйэтэ тустубут, үчүгэй билиилээх, онно биир эмиэ фанат, билиилээх-көрүүлээх үчүгэй тренер буолар. Василий Петрович, ото холобур дьэ бу ситиһиилээх спортсмены таһаарарга бу биллэн турар хайдаа эбитэ буоллар манна тренер оруоллаах дуу эбэтэр хайаан даҕаны бу эмиэ спортсментан бэйэтиттэн тутулуктаах дуу? Оттон улахан результаты оҥорор спортсмен талаан булуохтаах. Бэйэтэ айылҕаттан да? Айылҕаттан талаан. Ол туох буолла бу? Оклад курдук буолла. Ол, ол онно дьэ тренер уонна спортсмен үлэлиэхтээхтэр. Ол талааны чочуйуохтааххын, айыннарыахтааххын. Тренер эмиэ бу спортсмены кытта тэҥҥэ үүнүөхтээх. Тэбис тэҥҥэ. Өйө-санаата, билиитэ-көрүүтэ вот оччоҕуна эрэ улахан спортсмен тахсар. Холор эн алмааһылаан дии уонна огранкалыын дии. Еще мастер еще да огранкалааһын ол курдук. Оҕону бу талааны эмиэ оннук чочуйан огранкалаан таарыктах. Ол оччоҕуна киэн спортсмен даҕаны тренер да киэн талааннаах булуохтаахтар. Эн күн аайы дьарыкка баар буолуохтааххын. Уонна этэргэ чол олоҕу тутуохтааххын. Улахан тренердэр, биһи тренердэрбит бары оннук дьоннор. Иначе холуур эн ону чөл олоҕу тутуспат буоллаххына, дьарыккын көтүтэр, бултуу-алтыы, ханна эрэ көргө-нарга барар буоллаххына, улахан спортивный ииппэккин. Өскөтүн эн биир дьарыгы көтүттэххинэ, эн улаханы үтэрэн. Ол иһин тренер үлэтэ онон ыарахан дииллэр. Биһиги холуур почти диэбитигэр олорбоппут. Наар күрэхтэһии дьыбыт, наар спорка дьабыт. Наар спортсмен аттыыр дьабыт. Киниэхэ ийэ буолабыт, аҕа буолабыт, киниэхэ психолог буолабыт, учуутал буолабыт. Күнү күрээччи өссө төгүл этиэхпин баҕарым тоһоҕолоон диэбит курдук. Холобур эһиннигитигэр буолуох биэһинтэн тахса спорт маастарын, уонна аан дойду чемпионнарын иитэн таһаарбыт киһи олорор буоллаҕын дии. Ону ыйытыахпын эмиэ баҕарабын. Холобур, спортсмены бу 2-3 спортсмеҥҥа били этэргэ дылы акцент ууран кинилэри дьарыктаабыккыт ордук көрдөрүүлээх буолан таххын сөп эбэтэр элбэх оҕону тэҥҥэ үөрэтэр диэн ыйытыы буолун сөп туйник курдук. Холобур, кимҥэ эрэ ставка уурар ууруу диэн холобур. Хаама хепке тураран холобур биһи ми холобур эте майаттан кэлбит суолбун кэсээтим дии. Оо хыл маннык оҕом устаам дии. Талааннай республикаттан кэриэ дьаммын оҕолору маннык талан онтон сүүмэрдээн а сүүмэрдээн онтон оскуолаларын бүтэрэннэр онно сиидэлэнэннэр маннык дальше үлэлиир баҕалаах оҕолор хаал олору дьэ куоракка киирэн уонна онно киирэҥҥин эмиэ сиидэлээһин барар онтон концу концов 2-3 оҕо кэнники даже биир оҕо эрэ хаалыан сөп есть олох улахан спорду көрөр буоллах тренер үлэтэ диэн оннук эмиэ били чочуйуу барар буолар ону киһи барыта тулуйбат араас причинанан турууллар спортсменнар. Отто билигин уопсай массовай спорт диэн холобур дьэ дьон эргэ билин ыччат холобур дьэ үөрэрбит диэн холобур чөл олоҕу тутуһар буоллулар үгүстэр дьэ спорт заларга көннөрү дьарыктанар игин буолла дьэ тинийэн сэргии көрөрүм буолуо уонна уопсайынан спорт киһиэхэ тугу биэрэрий? Спорт диэн билиим мин көрөрбөр бу сайдыы сүрдээх күүскэ араас дьаллык барыта барбыт. Холобур, эдэр оҕо бу өйө-санаата тура илик оҕо буккуллуон сөбө араас игровой оонньуулар, онну маннык компьютер, компьютер, гаджет. Вот. Аха, оннук Онтон буоллаҕына бу спорт биир саамай төһүү күүс буолар. Оҕону иитиигэ. Бэрээдэккэ, дисциплинаҕа, күүстээх доруобай буоларыгар, олоххо холуур ханнык суолунан барыахтааҕын быһаарынар гына эмиэ үөрэтэр. Бу сүдү холуур инструмент бу физкультура уонна спорт буолар. Оччотугар спордунан дьарыктаммыт оҕолор олохторугар ситиһиилээх буолаллар диэн бигэргэтэр. Атын да хайысхаларга холобур эйгэҕэ. Аами көрөбү бу тустуунан дьарыктаммыт уолаттар холуур дальше улахан спорка барбатахтарын да иһин олоххо миэстэлэрин булбатаан тарын көрө иликтинэбит. Бары кинилэр буоллаҕына кыра саастарыттан омуктары кытта алтыһаллар эбит. Холуур республиката сүттэ элбэхтик күрэхтэһэллэр, онно үүнэллэр-хайдаллар. Ону ханна баара билин биһи бу тиийэбит, ханна баара куоракка тустуу тренерин буллун да эн гарантияҕа бааргын. Көмө көрдөөтүн кини ийин гостиница була баран заалыар тиийэн дьарыктаныан тугу баҕарбыккын кини көмөлөөр эбит. Ол оччоҕуна буолла бу спордунан дьарыктанар оҕо Бу эрдэттэн холуур защиталаах курдук буолар эбит. Бастаан хахаты иһириэр элбэх оҕону билэр. Билиҥҥи оҕолор бары тус-туһунан сылдьаллар. Холуур билиим миһи улахан да дьоннор соседтарбытын билбэппит дьэ ол курдук оҕо. Ону спорт буоллаҕына дьарыктанар буола манныгын көмүскэлин ауран улаатар тоҕо диэтэххэ сүүһүнэн оҕо дьарыктанар буо олор истэринэн баргын. Эн уже көмүскэллээх буолаан уже. Оттон омук сиригэр сылдьар буоллаххына, ити Россия иһинэр республикага онно ханна баара куоракка тиийдин да эн атаҕастаммаккын. Вот оннук күүстээх спорт. Спортивное братство. Да, вот. Ол точно кэлэр. Тотон биһиги биэриибитигэр хайаан да бу үлэ-хамнас эрэ туһунан буолбакка кыратык эмиэ бэйэлэрин тус олохторун туһунан сырдатааччылар кыратык дьиэ кэргэнин туһунан кэпсии түсэр баҕалаахтар. Мин эн кэргэҥҥин Екатерина Дмитриевнаны билэбин. Кини омук тылын учуутала. Оттон мин ма этэн ааспытым дии мин мин иитиллиим барыта дьахталлар ииппиттэрэ миин диэн эр киириитэ суох ол курдук мин кэргэним мин мин тугум туу диэххэ тыылыҥ тыылым мин аҕам ийэм ийэм курдук барыта кини өйөбүлүм кини миин бу өйүүр буолан бу мин бачча бу сылдьабын. Ин үлэни хамнаһы оҥордум дии саныыбын. Кини холуурбун олоҕун саныыбын бун сүрдээх элбэх күрэхтэһиигэ барабын. Вот вот. Уһуннук сылдьабын. Холуур майаа олорор эрдэхпитинэ оттор дьиэлээтибит. Ону ыйы ыйынан хас да ыйынан бараалар ону бэйэтэ маһын мастаан, мууһун муустаан киллэрэн, оҕолорун көрөн. Дьиэ ис-тас үлэтин бардын. Уонна оскуола үлэлээн. Аны буоллаҕына бу мин тренербин ону оҕолор араас оройуоннартан оҕолор кэлэллэр этэ. Олор интернат аһыллар да үгүстүн бу биһиэхэ кэлэллэр этэ. Онно мин кэргэним кинигэ ас астаан, ийэ буолан, ыйы ыйдарынан кинилэри аһатан-сиэтэн миэхэ улаханнык көмөлөспүт киһим буолар. Бу кини уонна сүбэтин аматын кини тылын мин барытын ийэм курдук ылына үөрэнэ ааппыппын. Уонна кини үрдээх активнай киһи эбит. Ити икки кинигэ суруйда Чээбий туһунан олоҥхоһут уонна ким Чемезов Баһылай учуонай туһунан эмиэ умнуллуо барбыт дьоннору кинигэ таһааттараан вот уонна ити күөрэгэй аатын үйэтитиигэ аатын үйэтитиигэ эмиэ үлэлэһэр үлэлэһэн уонна кини олом күөлэ умнуллууга барбыт эстэн хаалбыт нэһилиэк туһунан эмиэ кинигэ кини бэйэтэ ханнык нэһилиэк диэтиҥ кини дьонун дойдута олом күөлэ наахара Тамма буолла Ата комиссияттан биһи биир кини уонна мин улуусын өҥө олорбут дьоммут эбит. Уонна сэттэ сыл билсэн бараммыт холбоспуппут. Улуусын өҥө олорбут. Наһаа үчүгэй Уоннаттан хаамай главный киһим кини буолар. Кини баар буолан бу мин этэҥҥэ сылдьабын. Кини көрөр-истэр буолан, кинер миигин араҥаччылыыр буолан. Уонна икки оҕолоохпут. Кыыһым туоҕа специальноһынан юрист. Икки оҕолоох, икки кыыстаах. Уолум буоллаҕына чиновник. Туох Айсен Сергеевич көмөлөөччүтэ. Үс оҕолоох. Уоллаах уонна икки кыыстаах уосанан биэс сиэннээхпит кэргэммит. Бэрт үчүгэй. Ото уолуҥ алҕас тустуунан барбатаҕа да, тустууга сыһыарбатаҕын да? Тустууга тоҕо эрэ сыһыарбатам. Наһаа элбэхтик командировка сылдьар Ол иһин буолла кыайан. Отолох тренерэ бэйэтигэр булуйта буолла оттон. Оттон дьигинэ оннук курдук да хайда эрэ туо дииллэр батта. Сапожник без сапог. Оннук курдук талантливый человеку природа отдыхает. Ол курдук уолбун тустууга кыайан сыһыарбатах. Дьэ курдук. Бириэмэбит хомойуох иһин бүтэрэ тиийэн кэллэ Василий Петрович. Онуттан наһаа үчүгдүк кылгас бириэмэҕэ ирэ-хоро кэпсэттибит диэххэ наада. Онуттан эйиэхэ олох иннигитин чэгиэн доруобуйаны, онуттан үлээр-хамнаскар ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолуһоргуну баҕарабыт. Өссө төгүл дьэ бу тренердээбитиҥ үйэ аҥардаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Российскай Федерация физическэй культураҕа үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Василий Петрович Уваров. Болҕомто иһин махтанабын, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.